Story time. Another day, another story. Nasi singi story ke guys namhlanje. Ndibhalelwe ngu-Anonymous uthi mna yabona le nto yoba uyibawela impilo yomuntu uyifune uyifumane kanti ayiyo le nto ubucinga uba yiyo. This is a story time from Anonymous lady. Uthi yena wafuna ukufumana umsebenzi uba aphangele abe ngumuntu oncedisayo nje apha endlini. Uthi isitori sakhe siqala kanjena ke. Uthi mna ndingumuntu ongafundanga, so therefore kwakufuneka ndiphangele umsebenzi ogeneral because andifundanga andinamaphepha esikolo. No-matric nje andifunda because ndingumntana nje ongamameli ekhuleni kwam. Abantwana basekhaya ke nabo bakhule bengabantwana abarayithi, abanye ke abaye baphangela bazi izinto ezirayithi ebomini. Mna ke unfortunately ngingathandi isikolo, ndizixelele futhi uba ndirayithi ngaleyo nto ndizafumana umsebenzi ndiberayithi. Uthi hayi ke kwenzeka ngalo nyaka lona ndahamba ndaqoma ndifuna umsebenzi ke ngoku sendifuna umsebenzi ndibonjani kodwa ndiwuphana umsebenzi ndingawufumani. Uthi ndihamba ke emizini ndibe ngiqoqosha ndicela umsebenzi kuloo mizi leyo uba ndingaphakela ndingancedisa noba kantoni napho kufuna ndizazi uba ndifuna uba ngumuntu oncedisayo apha ezindlini. Uthi ke ndahamba ndazula yaphela iveki ndingawufumani umsebenzi. Uthi anqoba ndibukuncama ke ngoku tukubla kahle ngale mina ndisetown bona le lady party plastic yakhe liphuma mbona kahle liyasinda into othi le parties. Ndizayibo sisi umhle kangaka unawo umuntu ozophathisa i-plastics. Alo sisa haya naye kade ndifuna nje umuntu ozonsebenzela endlini no benqoma ke like yami ndamxela tata sisi ndifuna umsebenzi njengokubona njengangoku. Ndingavuya kakhulu ba undlu umsebenzi kwakho. Uthi hayi ke njalo sisi athi hayi ke you know what masami siye kwam ubone nje i-environment ba umsebenzi onophakela kuwona lona then sibomba siyakwasebenzisana nawo. Uthi ke ndikhule moto lo sisengumnyanya wemoto ucinga lo moto ingumnyanya futhi ndizifile ngathi mna ndingcolile nale moto because imoto is too clean, is too clean. Yabona bazasi ufike umuntu enxibe those lace shirts ibhulukwe zakhona umuntu unxibe za mini heels zakhona yabona manje umuntu we-levels. Uthi ke sihambe siye esilungwini apho sapapseli. Uthi ke sihamba le moto yakhe ke esilungu. Xa sifike apha ifike imiseke imoto uthi sisima ndiphume ndincedise ke plastic. Uthi ke endimkelo ndizibonakala soba umuntu ukuthale futhi othanda umsebenzi wakhe. Thanda ufuna usisandithande mosakwazi ukunqasha. Ngaphuma ke ndithatha i-bags ndiququzela. Uthi ke singene endlini ndifika yo ndlini umzikhabhathi eziwhite ithali white ngale white i-couch zakhona yabona clean manapha. Uthi ndithayibo sisi yakwazi nje uziklinela athi wena yakwazi uziklinela but the house is too big for me bandikline so when uzofika nje ungincedise kunto esithile. Athi sisi oh no problem. Uthi ke sikene lezi plastic usendimkela uqoqosha ezi plastic ngelo sisendibonisa masiba sihlala phi ispice sihlala phi so enjoy yonke lanto. Uthi sigqibayo ke athi sisi ba ungathanda nawo usebenzela mna. Athi nomazana ubuza ba ndingathanda kwa uhlala lapha ibona le little medium. Uthi ke sendimbiza ngo-medium. Uthi ke sekehleka lo sisi ke walo sisi no problem ungazoqala nje kule veki ezayo because I'll prepare some things for you. Ndiprepare uniform yakho funza prepare indawo lala ozolala kuyo ngoba andifuna uma no travel ethi uma ugoduka every day just goduka nge-weekend kuphela. Ala sisi no problem yo. Uthi ndimkela ndiphuma pha ndi-excited ndivuye qho ndibonwe intoni ndibone nokunento ufuna lo msebenzi. But I was very much excited. Uthi ndagoduka ndafika ekhaya nathi mama ndifumene umsebenzi. Uthi ke nomama wami expecting a lot from me, expect uba ndikwazi uba ndifumane umsebenzi for the first that ndawufumana umsebenzi ndifumana umsebenzi naye wena uvuyela. Hayi ke nyani ke uthi ndahlala ekhaya ke ngiloo muntu ukhani wethu wathi James Mbathomi this umsebenzi usisi andikamboni unomntana andifike ngekho bantu phaya andimazi unomntana usisi andimazi unomnyeni nandibona usisi ehlala yedwa mna athi manje uhlala yedwa zozo umsebenzi wami andipeyisa imali ndiphume ecaleni. Ndafika ke next week uthi qandwana afika next week usisi wathi sadibana le town apha sasidibana khona umsakanazi sihlala phina wantathu usisi phayana sa endlini yakhe futhi wafika khona beke contract usisi phezulu kwetafile yabe nemali endibona bana iyandivuyisa. Wathi usisi okay ndizasayina ke ndizasebenza apha ndizakwenza u-A&B pheko kanje apho uzandifuza indlela obopheka kayo uzandifuza nje izinto zalapha endlini bazenza kanjani na because kaloku azange ndasebenza endlini nje so I don't know like izinto zenza na. Uthandi ngilonqoma excited ndifuna ukuva sisi nenza njani. I'm very much prepared. Uthi hayi ke nyani bafike bambonisa zonke izinto lo wambuza lo sisi yonke into. Uthi ndisabonisa izinto ukuthi gqabanisa babini babafana abancinci nje. Uthi hayi ke nyani bangena abantwana everyone ngibuza basisi abantwana babona address yes in fact banibani izani to introduce ku aunt. Uthi introduce athi auntie
ngubani lo athi okay nami ndibabona u-Antweni ke uzawusebenza lapha uzancedisa ngayo yonke into umnyeni wami yena uzawufika late because uphangela okay unomnyeni I didn't know bona ke nyana ke esikole qhubeka is normal ndikade sekufunda i-chores zam ndenze into yami kakuhle ukuthi late nje ndibe ndifuna uyivala umnyango imento lena ke caba ke utata lo uzawufika late uthe sahamba ke uthi ximento usisi lona ke kube zazi ba uyothi xa yena uyaphuma uzophumela ngapha yakula flat alala kuye ngoba iflat alala kuye umnyango wakho ngaphandle utahambe nyana afika abe ngathi ximento uthe sathe xa ke kuthi qilo ubhuti amemvelo kwakhe xa sithi uthuke like uthuke ba lokho akakamboni umntata walapha bese shaya uthuka nemntata walapha ngulosisi ufika wena athi yena ke ngulosisi ufika ukuthi amehlo uthi o'clock uthabethe eveke ukuthi amehlo o'clock ile amehlo uthi ndithi qamba andifuni ujonge emehlo nenhloni uthi nemombayo that like he's well built umfana right usutile muhle clean smart uthi ake nyani ndichaza bani ngibani bese ngidokisa fast ndithethe bani ngibani bese ndihamba fast sithi ngiyolala uthi ndifika apha endlini into yanimangala le bana afika ndacinga ngayo lo body uthi ndicinga ngayo indlela ebhedi masithi anambona umfana nje akasemhlemani uthi akasemhlemani uthi ndicinga ngayo ndilala ndicinga ngayo ndiphuphena ngaye uthi ake yani ke ekseni ndiyavuka ke ngonqoma ndifuna umoya ongenayo bana ndingathi ndiyamfuna lo bhuti kwathi ke manje intombi emane kakuhle nezinqane nemilenze nento yonke uthi ake ndahamba ndayoklina ngemilenze layo ke ucaba utata waphaka phangelanga namama waphaka phangelanga abantwana bahambile baye esikolweni uthake nafika naklina ke phana klina uthi ake bendibuza kumfana bani ngubani waphi ngicela ke noma edemseni ngubandlala kweyiphi lokishi ndibaxelela yonke into uthi nje siyabondeza family but kulalela lokho lo bhuti kade ndijonga nami nale lokho ndimjonga ngayo lo bhuti uthi mama lapha ke asuka benomsindo espacing athi kumu why ndibele kuklina pone nenhlina apha bayavala kama ndimhlende ngithi khona ndilapha uthi la nginemoka ngodiwe yoko mama use wathi noprofessor uthi ake ngiqomba yabo lo mama utheni ndizibuza ukuthi lo utheni ngoku uthi ndiyama ndiyoklina kwenye ndawo athi mandihline kuzo uthi ndizaklina apha la mama buyiyo umlando boy benthe xesha abantu bana ngolando boy athi hayibo mama khangatsho nje mama ziyathatha kahle bengqondweni yakhe uthathe sithi ubani uzawubetha ngokubhetha okaye phaya so ithi into yakho uke makyo ake guys uthi after I found out ile ngoba eclean room yabo I found out ba usisi usela ipilisi then yazi ba usisi une bipolar from there usisi wayemenzisa up and down but wese yazi ke ngokuba wa usisi wayemenzisa up and down of course usiyagula uthi ake emenzisa up and down abona ba naye ngoku awuyahlukunyezwa ukuthi nobhudlo wayebomba awuyahlukunyezwa at this point umona lakho ubhudlo kade ufuna uthetha usisumenzise up and down uthi ake ngeke mina angxotshe athi akufuna phedle mandihambe uthi ubona ndithelwa ngubhudlo lo mama ningahambi uthi remember this day ke ngokuthi siwaye wahamba wasabana nebholi ndasheka nobhudi mina ke ngoku uthi emeke besheke nobhudi ke ngoku u-anonymous lo waye waxeba yamfuna ubhudi elo mfazi lo uzofoka off up ahambe ugulela lapha kuthi uthi ake ngane wathi besahleli athi kubhuti uyahamba uyeshawareni uthi ndimxela ngamabomu bandishawareni uthi ndimxela ndihamba ndishawareni uthi ndafika eshawareni ndavulela amanzi qoqa ndathi ndisakhulula kodwa ubhuti wangena emnyango uthi sangena eshawareni sobabenza ahlambana beke bahlambene uthi hayi ke kwabanjalo uthi even konke ngoku eveke basenzelana nobhuti sasimana siyiphinda every time xa ngekho bantu siziminci every time xa ngekho bantu siziminci uthi lendlela kwenjonga ngayo ke ndikhusele emfazini wakhe different ngoba kaloku ngoku kaloku siyazana efama ngumuntu amuthile kaloku uthi bese ngixela ke ba akasambamba umfazi akasamthini bayahlala nje bahlele nje lapha endlini umnyamezele nje ke kuba beyifemeli nanani nabantwana bayitho ayingoba yakhe lo sisi wafike naba abantwana but bayamthanda bakhulisa abantwana ntontoni enzoke izinto ndizibona yaphedlini zezakhe lo sisi wafike ngenanix apho uthi wavenda umfana evendela kumuntu abendixeleke mina okay then kuzoba lolu ba usisahambe nimkhuphe emthathweni ngoba lo mthatho wakhe ndiyawufuna ibe ngowami uthi ake yayindimke lo ndiplana uba uzohamba kanjani lo sisi uthi ake nayisendimke lo mane ngixoka ndithi lo sisi wathi kum-1 4 office wangixotsha lo sisi wathi kum umnyana ahambe ovutha ubuza la sisi afike la sisi akayazi athi bendiqoma usuyazi ngoba lokho utya ipilisi unebipolar vele ingqondo yakho yakhutha ke baxabana ibe
ukuthi baxabane. Kodwa remember ukuthi la sisova uthatha impahla zami nebheki zami namafohlo wami waniphosa ngawo phandle wathi mandihambe. Wathi sandiphosa wagqa umfana wathi in fact kuzohamba wena akuzohamba lesithi ndlula mzohamba nguwe ndabe ngiqamba from then ngiwinile indoda. Uthi hayi usisi samfohla ngebheki zakhe uyemka nabantwana bakhe ababili ngoba sale sendiyazi ba hayi ngoba umuntu wamusa abantwana. Uthi bafohloza baphuma nalo moto yabi webashena nayo lapho kodwa bayithatha imoto xa bahamba nawe kilo moto engabantu baba yapi. Uthi namntu ngaba uyang noba bazawuyaphi. Uthi ndasheka nendoda yami ke saphola nendoda yami ngoku indoda yayindisipola kinenzale yonke ndifuna enhlamba nenyawo. Uthi andazi bakuze uthini. Kukho le mini caba ke wona necleaner wathi wona necleaner apha endlini. Ndiphekele ubhuti athi afika shout isiba wanizomphekela ukutya ngakuthandiwe wanizomphekela ukutya ndimazi bakakuthandi khona wayindinxibe kanje ndiyanxibe njengosibani. Usho umfazi wakhe ke ngoku. Wandiyanxibe njengomfazi wakhe ndizolonxiba fuxa. Ufuna athini nazi impahla wardrobe uthi wahamba wasaye wardrobe wafika wanibulisa impahla zomfazi wakhe ezinye impahla caboshini umfazi wathi nazi impahla zomfazi wamnxiba apha ube mhle uthi wandikhethela impahla baba ndifana nomfazi wakho lalesini ngoba le ndoda iyade tshintsha ngo ifuna ndifane nomfazi wakhe uthi wanenxibisa impahla wanithini apha khona uyandibetha ke uyandifosa uyandibetha waqala apho ke undibhudla indibetha endibonisa banazi impahla zonxiba nxibe njengomfazi wakhe ndimphekela indlela ayithandayo yena uzomphekela indlela angayifuniyo yena uhambise umfazi ba because of umnandi ndimphekela ububhanxa uthi asayazi ngoba kwathi lona wena umuntu uphekela ububhanxa kodwa okoniphekelwa ndimaphendleni waye ngokufuna unjika ngenza umfazi wakho unana ndisimbamba uyajika ufuna ukwenza umfazi wakhe ngoku ngathi uyamkhumbula something uthi zange iphelele apho indoda nandiyibona yiyo isayikho ngoba yayihlala ngondibhudla indibetha alona indibetha xa ikhumbula ifamily yayo kanxa kutheni na kule ndoda yayivele indibetha ifuna ndinxibe njengalomfazi ifuna ndithethe njengalomfazi ifuna ndenze njengalomfazi kuba mna ndifuna ukudeserve uthathwa nguye uthi eseyindini ke lo engathi ndikwi-competition yotshato ndifuna uthathwa nguye because I have to act in a certain way. Uthi ayindibetha ndibe neblue eyes ogqiba kwayo indithuthuzela indixelela uba ndim lo iqalayo ningenzanga nto seyindibethe nje ndim lo iqalayo. Uthi hayi ke ubhuti nandihlala ngobethwa ke mna ndiziqomba andisayifuni kole relationship bendiyibawulela ntoni le nto kanti ndibawela into engekhoyo. Uthi tesenjalo ke wathi wandibuza uba umnyeni ngenye imini bakutheni ndingasaseli iipilisi zam uqomba hayibo ezi iipilisi uthi wathi kuyasazi kaloku thina saba unebhayipola wena sofuneka usele iipilisi zakho nazi iipilisi. Uthi hayi ndithi hayi ndisele iipilisi mna umfazi wakho usele iipilisi ndazibona iipilisi uba umfazi wakho uyazisela ndandisendiyazi kodwa kudala uba umfazi wakho unebhayipola ndandizazi iipilisi ezaziselwa ndim. Uthi hayi kanti ndidudle ke uba mandisele iipilisi. Unayibona from there ba okay indoda yami yiyo ephazamisekileyo kahle le relationship yiyo ebihlukumeza lasisi ede lasisa benje uhlukunyezwa yile ndoda yiyo elihlukumezayo. Undandisela iipilisi kodwa ndigule ndisele iipilisi ndibe ndongondongo ndiphelelwa amandla ndingabi na interest in anything ndivendozele. Aqhubeka kanjalo relationship ndaxeba ndifuna ukuphuma mina apha mina zandithile ndave ndapakisha ndamxelela uba ndiyafokofa mna ndidikiwe le nto yalapha. Wathi unyeni awuyindawo watsixima iminyango wathi awuyindawo awuzondilahla lahle umfazi wami because of wena ndithi ubuthe uyandifuna undifumene ngoku sizohlala apha mna nawe uzonzalela abantwana kudala abantwana ndibafuna ndingabafuna kwakula mfazi wam uzonzala abantwana sibe happy sibe right sisazela apha uyindawo yayindim ke lowo ndizama ngandlela zonke uba ndifokofe apha ndiphume fonela ifamily yam ndiyixela ngesitory sonke esenzekayo ngokumuntu osayathuka hayibo ntombi ubuye ngo-anti kanti kulomse uthathe namanyeni babantu uthi hey ndithi kunifuna uphuma kule nto yalapha le ndoda iyaphambana ndifuna uphuma ndifuna ayilahleki. Uthi hayi ke nyhani ke abantu basekhaya bathi bazakwenza iplan uba mandithini mandifokofe. Uthi hayi bafowuna ngale mini befowuna uba okay bazawuthi kulaa ndoda uba ndiyadingwa ekhaya kukho something and then ndihambe kanti ndingaphinye ndibuye. Uthi bafowuna kumama wam ngaloo mini le ndayibeka kulawudi kamabhumi ifowuni into imindoda ive yava indoda yathi indoda okay nzam ndawuza naye ndizawumkha apha sobabini. Untata ndiqoma ndiphelelwe ngamandla ke ngokwadu sobabini kuba ndifuna ukufokofa ndifuna ukubulala ndisabufuni. Uthi sahamba ke saya ekhaya bafike bamncokolisa ke sibenza isiphithiphi soncokolisa ndandisendiqomba mna ndihamba ndiyofuna iyeza kutata uzibambani lowazi wayapha ehlaleni bawulegqirha ndiza kumdlisa uzawufokofa ebomini bam nobhuti. Uthi wahamba kwathi tsheyena wahamba emntwini wafumana iyeza wakho wabuya xa buyayo ubhuti lo uhlanyayo uhleli phaa umlindile bakhwele emotweni bahamba uphindele endlini. Umntu afika endlini mna walala ndamgalela etyeni
ndamphephetha ndakhwaza phezulu izinto ndibiza amagama akhe ndamthakatha uba makafokofe ebomini bam. Uthi hayi ke ndavuka ekuseni ndamxelela uba mna ndiyafokofa ebomini bakhe ndiyaphuma kuye. Uthi wavele wathi okay it's fine. Ndaphuma neempahla zam ndiyemkatshu ndamshiya endlini yakhe. Uthi hayi ke nobhuda sabonana ke into njengeke-2 years singabonani, ndiyamazi noba uphelele phi. Uthi hayi ke ndikhumbulana ngale mini ndathi ndihambe etawuni, ubhuda ndadibana naye etawuni ewalker ndimbona uba hayi bo unxiba amahlakadlaka eempahla lo mntu. Uthi akalogeza but ndiyambona unxiba amahlakadlaka eempahla akakho kulaa level mazi ngayo. Uthi ndiyambona uthene njengoku undethuke no lo bhuti uthene njengoku. Uthi ndiqomba okay ndizama ndiyojonga kwakho uba kwenzeka ntoni. Uthi wahamba ke lo sisi wahamba waya kwakhe, xa efika kwakhe wafika kuhlala abanye abantu. Xa ebuza uba ubhuti uzibani usahlala apha na, kodwa akasahlali apha ubhuti uzibani, waye wahamba waye waqalwa yinto yogula ngathi uyaphambana entloko nto nakasahlali apha. Yonke into yakhe wayenayo nemabhizinesi akhe atshona, ngokungumntu nje ozulazula esitratweni. Bendiqomba unoba yilaa nto ndamgalela yona. Uthi hayi ke yandimkelo ndizothuka ndahamba because andazi noba ndandinesizi okanye ndandinantona, because ubhuti ndave ndanosizi ndahamba ndaya kulaa qhwelele ndandiye kulo. Undafike ndabuza phaa uba tata wandinika ntoni ngoba laa bhuti lo wana zange ndilahle qha kuthiwa kwaloza yonke into yakho. Ndamnika into yoba makaphepetheke nezwe. Uthi hayi kuphephetheka nezwe andithi ngoku ufuna suke empilweni yakho. Ndayenza loo nto leyo ke nam ke. Uthi hayi ke usukela ngoku ubhuti ke ungumntu ophephetheka nezwe akana-direction ngenxa yento ndamgalela yona ndamenza yona. But ke nana sendidikile ndiyavuka umtshato wakhe ndawuchitha ndicimba ngumntu right, but ndandaphelela ngasamfuni. Uthi ke ndiyasola ngento endiyenzayo yoba ndimoshe umtshato wabantu, ndiwubawele kanti ayiyo le nto ndicinga uba uyiyo. At the end of the day lo bhuti ndiphila nam ndimlahla ngoba ndandingasamfuni. Uthi isandityana nangoku loo nto leyo, especially xa sendimane ndimbona etawuni. Ivele nditya ayipheli kum engqondweni le nto, ayipheli. And abantu basekhaya bayayazi but andiyazi uba ndingazini thina because ndiyamazi laa bhuti kwabefore ndimenze le nto ngumntu ongqongqwako into azenzayo. Uthi but ke sistory sam ke eso siphela apho. If you are this story, make sure you subscribe on this channel. You like these videos, all my videos uzibukele zonke story. And if you still up until now, thank you so much. See you next time. Bye.